Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Iti panagpalpaliw ni Gardo iti safe house. Timteng tilugan ni General Barbosa. Dagos asinabat dagiti buyot ni Lindon ti General. Mas daw ni Gardo no apay ang nagturong iti dayja lugar ti General. Iti daytamot lagun daw ay impasyar ni Bakat Ansing ni Diana iti pagkupraan. Kastametan iti lugar nga ayan dagiti dagana. Nakuna ti balasa nga nagsimple ti panagbiag ni Bakat Ansing. Ngem nalawagam ti sanikwada itoy. Maragragsakan ti balasang gapu iti kinaimbag nga ipakpakita ken kuana ti ikit na. Iti sa paliabangir, binilin nila kay Ignas ti anak na asaan pay la rumrumwar. Gapu iti napasamak ariribok iti pagpapayan na apakanan. Kabayatan na. Iti panagawid kumanda Gardo ken lakay Ignas. Nakangagdag ito'y iti kanalbuong. Itagagayem. Denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Tatay Bas, at nagpipinaltog iti san unay nga tayo. Kung agpay so, Gardo. Diyay nakamotorsiklo alimbabas tinapaltog. Masiguradong tayo ta. Asino ti pinaltogan na? Agkakaribuson dagiti tattao. Umay ka, Gardo. Amuntan asino tinapaltugan. Uwan Tatay Ignas. Nakurdonan ng ti aglawlaw tinakapasamakan ti pamaltok. Sigun kadag iti makaamam mo. Big time a negosyante ti biktima. Anya? Madamamot ti panag-imbestigar dagiti pulis. Nalabit adyan nakita ta itay anak ang motorsiklo ti suspek. Uwan Tata. Pinasiwot na ti motor ng imadayo. At dalaki din na unag arason no apay pinaltugan na ti biktima. Umay kan, Gardo. Saan arumbang nga agbayag ta iti dayto e lugar? Anya ti madamag, Brando? Boss, baligit ti panang paltog ko ti maysa kadag iti target ko. Good. Awan ka di ti imbatim nga ebidensya? Nadalos ka di matlaang ti naramid mo a krimen? Awan ti rumba nga pagdanagam, boss. Nadalos ti panang paltog ko iti dayja a negosyante. No kasta nga rod, awanen ti maysa tubang iti negosyo tayo. Sigurado ako mapsut ti puwersa ti grupo na gaputan na tayen ti leader da. Husto ka, boss. Amangan no agsardeng pa ti operasyon ti illegal a negosyo na. Gapo iti napasamak ken kwa na. Nalaing ka talaga, Brando. Bilibakan ka. Agyaman nak, boss. Gapo iti da ito yung inaramid mo. Pastrakan tayo matan ti negosyo tayo iti lugar na. When, boss? Isarak tayo dagiti illegal at droga iti dayja lugar. Pagtignaya mo dagiti pushers tayo. Matungpal, Boss Lindon. Good. Mayat tayo tangay naramid ni Brando. Nawaya makastrek dagiti illegal at droga iti dayja lugar. Gaputan na tayo ti kalaban tayo iti negosyo. Waninong, agbalinan at teritoryok dayja lugar. Awanan ti sabali pa makastrek. Kukwak aminan a koleksyon ti droga. Idi paila ko mga inaramid mo dahi Lindon. Nagbailuyos ka ngamin iti marikrik na mapanagayat ka ni Diana. Iso anagi nagtitaray ti negosyo. Ninong, Umadanin ti panagrimat ti napintas a negosyo tayo kadag iti nagduduma a probinsya. Numastrek tayo amin dagiti bagbagak a lugar. Saan lang agdoble ti kwartam. Agtriple pay. wow. Nagmayatan na danggan dayta, Ninong. Baknang ka lang arudan. At dapay abumaknang ka. Gapo kadag iti illegal a negosyo. Apay-apay na yaban nak, boss. At iti umintom, Brando. Ha? Narupit asag sa sangaribo tim parabaw mo iti lamisan. Boss, Wen, Brando. Kukwam amin dagita kwarta. sigurado ka, Boss Lindon?
Amamunak maten, basta nadalos ti trabahom, dakkel ti aumento a maawat mo. Agyaman na, boss. Dakkel agatad daytay, para kanyak. Makamukan no anya ti pangigastusam iti dayta kwarta. Aghappy-happy ka no kayat mo. Wen, boss. Aramidag ti kayat ko. Ngam laglagi pa adu pa'y tinasken alikidara makalaban iti illegal a negosyo tayo. No may patungpal mo amin dayta, saan la dayta agatad ti itad ko ken ka. Adu pa'y akwarta, Brandon. Nasayaat mat, no saan ka arimwar alaw na. Nakasarita kung ti amom ije pakanan. Asaan ka pa'y laamapan agtrabaho ita. Tatang, Agan tayo laang anak ko. Amangan ngamin, no agsubli dagi si ati pro, katbalsenda ka. wen tatang, maawatak. Amok ti pampanunutan dagi ti prong. Saan da nga agbutang. Pasig a kinadakas ti adda iti isip da. Hindi ka agdanag. No saan ka man amakastrak iti pagpapaayam. Adda pa'y sabali a pagalaan tayo iti kanan tayo. Kaya't ko lang amin ti makatulong kada kayo, tatang. Maawatan ka, anak ko. Ngam agtalinad ka pa'y la dito'y balay. Kadwaam ni Celia. Manang Celia, kanayon mo nga igaman day tabag mo. Ha? Itay pa nga igaman ti bag mo. Ken pasaray kumita ka iti adayo apasat ti balay. Awan day ti Gardo. Adala mapampanunot ko. Kumusta nga tandag iti amok? Ah? Sapay la kumataawan ti dakas a mapaspasama kadakwada. Saan nga min nagtalma ti riknak? No mapanunot ko ida. Manang Celia. Kanayon ko nga ikararag nga awan ko mati dakas a mapasamak kadakwada. Iti ikot ni Lindon. Anya nga rod ti planom ita, Diana. Jack pa'y ammo, mama. Delikado pa'y tagdakiwas ita. Gapo kadag iti buyot ni Lindon. Diana, Awan mo't ti aramatak alugan a pagdakiwas ko. Kaya't ko asapulan ni Ruben. anya. Wen, mama. Sapulak ni Ruben. Isu lang tinamnamag ang makatulong kanyak. Nabayagan nga awan ni Ruben. Kasano ko ma ang matulungan na ka? Isu nga rod asapulak no sa dino itan ti ayan na. Sa anak ang mapukawan itinamnama. Gaputa nakita kon itinaminsan. Anya. Nakita ni Ruben? Wen, mama. Nakita mi mismo ka ni Manang Celia ang magmagna. Sinurot ko. Ngam jakon nakita pa'y. Diana, amangan no karupro pala ang ni Ruben, di nakita yo. Saan ang mabalin nga agbiddutak, mama? Ni Ruben, di nakita. Imposible ang ni Ruben tinakita na. Gaputa na bayagan, anatay. Oh, apay ang napaulimag ka, mama. Awan, Diana. Di mo latan ikaskaso ti panagulimag ko, anak ko. Diyak pa'y lamalipatan ti imbaga ni Diana ang nakita na ni Ruben. Imposible da ita. Gaputa na bayagan, anatay. Wan, malagip kon. Isumat lagayam nga inawagan nak idi ni Linton. Impaka muna nakita ka nun ni Diana ni Ruben amagmagna. Kasta unay tipungtot idi kanyak ni Linton. Nagdwa-dwa saan ang nagbaligi dagiti imbaon ko amang likidar kin ni Ruben. Inawagan nakmat ti mismo a killer. Kat nako na nakanyak anatayan dayjay at tao. Mas daawak.
Kasta apay anak ko na ni Diana anak kita na ni Ruben. Wah, pudno nga ta, si bibiyag. Awan ti parikot kanyak, no agtalinad kayo iti mabayag dito'y balay kaw. Agmay may saak mula dito'y Diana. Agyaman ak, auntie. Awan nga miniti sa bali a pagkamangan mi kan ni mama. Ay na, kay kayat ko pa'y kindi na nagnad kayon dito'y balay kaw. Tapnod na kasarsaritak. Kasta ka di, auntie? Wun, Diana. Si kapayon ti makam mo dito'y balay ko numatayak. Anya? Wun, kukwam tumutun dagiti daga ka mapanawak. Jak pagan ano dagi di adaga, ta jak mo may tugot numatayak. Auntie Ansing, anya ka din dahi nga ibagbagam. Kapod numat, Diana. Gaburan dak tumalang iti daga numatayak. Iso ako kwam tundi daga. Auntie? Adda kanya kamin dagiti titulo ti daga. Nasayaat mo kid dita may kayo dito'y balay ko. Awam mo't lati pang ipatawidak ka dagiti sanikwa ka daga. Baknang mala dagiti kakabagyan tayaw. Saan da paganano ti dagak? Auntie? Sa may sa. Saan ngagtatakon iti sanikwa dagiti kakabagyan tayaw? Saan da pag-inagawan ti daga? Ad-adda pa'y kidiangay kanda ka iti daga. Nagsingpat ti nagtaudak a pamilya. Uray nagsimple lati pa nagbiagda. Saan da agamrod iti sanikwa? Si bibiyag payla ni Auntie Ansing akasinsinday di papa. Kaya't nan nga ipatawid kanyak dagiti dagana. Nga masapul abawiyak pa'y ti sanikwaday di papa. Nga inagaw kada kami ni Lindon. Diana, Mama, si kamat gayam. sa dino tinapanan ni Antim nga Ansing. Adala ka nung mapan nakasarita ka aruba, Mama. Apay ka di? Oh, kasladya kun maanusan ti agnaed pay dito'y balay na. Nagbangsit taglawlaw, nakarugrugit. Anya? At dapat kwartata. Mangkita talaangan iti sabali a pagnaudan ta. Agkasera ta, no iso ti kasapulan. Mama, awan ti pumanaw dito'y balay ni Auntie Ansing. Anya? Nagsingpat ni Auntie. Dakkal ti maitultulong na kadata ita. Ngam kita mataglawlaw ti balay na, anak ko. Saan anasimpa, kan nagado ti lamok? Mama, ano sa kun ti agnaed dito'y. Ngam ti agtalinaed ijay mansyon akadwatan ni Lindon. Diana. Adda planok nga aramidan. Iso ang naglibas ta iti ikot ni Lindon, Mama. Ew! Oh! Anya mo tanday to asiar. Kasladyak kayat nga idekat ti patong ko iti Paul. Madurmanak. Saan akas ijay mansyon ang muebles ti siar ko. Oh, ay, jak pa yan amuno sa dino ti pagtataudan ti danom nga agayos iti gripo. Asino dyan dito nagtikasilyas? Iti buhisit abakat ansing. Siyak da ito ay manang ansing. Ah! Rumor ka mabi, tanay! Usa nagtikasilyas! Pangasing! Anya, ay aguray ka manang ansing sa anak pa yan alpas. Dara sa mga Dolores! Anya mo tanday tabakat. Bagkalagsan dawanan bain. Wow, nagaluti-ara kan pulutan na, Brando. Wen, kakadwa. Agpapas tayo nga uminom iti ara. Ato ti kwarta kita. Ayos nga rod, Brando. Saan anaimot ni boss? Basta nagagat kang agtrabaho ken ko na. Agasam, narepet at sagsasangaribo ti uminto nga inted na kanya. Umapal kami nga rod kan ka, Brando. Numaramid yo ko matikas iter aramidak ita at trabaho. Maikan kayo mo't iti dakkel nga uminto. Amuyo ka diyan halaingak nga hitman. Adon ti pinatay ko. Kasta ka di. Wen, dayta talaga ti trabaho iti pamilya da Boss Lindon. Sa anak a basta bodyguard laeng. No dikat may sak analaing a hitman. Kaya't kumati agbali na hitman nakaskan ka, Brando.
Sana basta-basta na itatrabaho, kakadwa. Nasken na planado ti amin nagaraw. Tapno awan ti mapasamak abulilyaso. Inton sumarunong aldaw, agtignayak manen. Sumurot kami, Brando. Tapno makita mi no kasano ti garaw ti may sana sigla ta hitman. Sana mabalin. Agmay-may sak lang agipatungpal iti krimen. Jak kayat ti adda kakuyog na. Ala kakadwa. Ituloy tayo taginom iti ara. Mama, apay anak kami suot ka. Apay ka di, Mama. Asino ti kaguram? Ni antim nga ansing. Anya ti naramid kan ka ni Auntie Ansing. Basta, saanan anaskan nga ibagakpay kan ka. Mama, no anya man ti makitkitam nga aramidan ni Auntie Ansing, di mulatan ikaskaso. Amo matan ti ugali na. Nagsalagisag abakat. Nalaing pa'y amang rabak. Ay, diyakam mo no kabaulak pa'y tagbayag dito'y balay na. Talaga adjakon na irwam nga agnaud iti kastoy a lugar. Anya ti planom nga aramiden ita, Gardo. Kaya't ko tulungan dagiti pan nakabagiti lintag. May papan iti shooting incident na napasamak iti kalman, Tatay Ignas. Maawatak ti kayat mo asawan. Pampanunutak no kasano ang matulungan dagiti pulis. Dumngag ka na imbag, Gardo. Adda intelligence dagiti pulis, nga agkatang-katang iti ruwar. Amang ano agkurus ti dalan yo. Ti kayat ko asawan, da kayo amis mo ti agpinnatay. Sabali adalan ti taluntunam. Sabali mat adalan ti pagdakiwasan dagiti intelligence. Tapno maliklikan ti panagkurus ti dalan yo. Tatay Ignas. No kayat mo ti tumulong ka dagiti pan nakabagi ti lintag. Bayabayam laeng ida, no kas pangarigan, taadda mapasamak nga enkwentro. Mawatak ti kayat yo asawan, Tatay Ignas. Gardo, nasken ama ilemeng tilangam. No kasapulan amang limlimu ka, aramidam. Pagsayaatan ti beneg dagiti otoridad, daytoy nga aramidam. Wen, Tatay Ignas. Agbaligi nga ta ni Gardo at tumulong kadagiti pan nakabagi ti lintag. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.